Memasuki acara yang selanjutnya, acara yang kelima, yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh Guru Haji Muhammad Sanhuri, pimpinan Majelis Ummul Bakhit Kereng Pangi. Kepada beliau saya persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu waqtada bihudah. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Jaa a'rabiyyun ilan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqala, ya Rasulullah, matas sa'ah? Qala, ma a'dadta laha? Faqala, ma a'dadtu laha katsiras salah wala siyam illa anni uhibbullaha wa rasulah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mar'u ma'a man ahab. Wa qala sayyiduna Anas radhiyallahu ta'ala anhu, ma ra'aitul muslimin farihu bi syai'in ba'dal Islam farahahum bidzalika, aw kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Para habaib, para zuriatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus yang berhadir di tengah-tengah kita, Al-Habib Fawaz bin Ahmad Basyaiban, yang alhamdulillah beliau selalu hadir, menyempatkan waktunya untuk mendampingi kita, untuk menyemangati kita, untuk bujur-bujur menampakakan bahwa beliau termasuk min ahlil baitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita doakan beliau selalu diberikan Allah Subhanahu wa taala kesehatan, keafiatan, kelapangan, dan seluruh apapun yang merupakan urusan beliau yang beliau hadapi, Allah selalu berikan jalan keluar yang mudah. Para guru, para alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat yang pun juga kita muliakan, yang disebutkan tadi, guru siapa pertama tadi? Ulun kada tahu sidin nih. Guru Andi mana sidin? Jaka ka muka sini nah, kawani nah sidin. Mana sidin, mana? Nah, kada apa-apa. Mana sidin, mana? Sini, sini, ka muka sini kamu. Nyaman bapatuhan kita. Guru Andi, Guru Abdul Hadi kan tadi jua ada, mana? Guru Abdul Hadi mana? Mana, mana? Sini, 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 nah, sini. Nah, nah. Sini, sini, sini. Ya. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dapat berkumpul di sini. Jadi didampingi oleh para guru-guru, para alim, rasanya perkumpulan kita bertambah menjadi sempurna karena para alim, para ulama inilah yang merupakan pewaris-pewaris baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena mereka merupakan pewaris Nabi Muhammad, maka wajib kita mencintai dan memuliakan kepada mereka semua. Para hadirin, hadirat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita kembali memanjatkan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan dan mencurahkan nikmat dan rahmatnya kepada kita semua. Karena tanpa nikmat dan rahmatnya kepada kita semua, tentunya pada saat ini, pada malam hari ini, kita tidak dapat berkumpul di dalam ruangan yang mulia, Masjid Nurul Islam, Tewang Kadamba. Ulun rancak mendangar di sini nih banyak urang kering maunjun. Nah, malam ini alhamdulillah diundang malam ini datang ke sini bukan dalam rangka maunjun iwak, tetapi maunjun rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bujur aja lah, maksudnya banyak urang maunjun ya lah. Nah, ya. Kawa aja minjam unjun lo namang nih kena. Merupakan nikmat yang besar terhadap kita semua karena kita malam hari ini diperkumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam tempat yang mulia. Kenapa kita sebut tempat ini yang mulia? Yang pertama, karena tempat ini dijadikan adalah sebuah masjid, di mana di tempat inilah nantinya para hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, beribadah, menadahkan kedua tangannya seraya memohon berbagai macam kebutuhan dan keperluan di dalam kehidupan. Dinamakan ini masjid adalah tempat sujud. Dinamakan ini masjid tempat beribadah. Dinamakan ini masjid tempat seorang hamba mencurahkan keluhan-keluhan dirinya yang dihadapinya di dalam kehidupan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga karena tempat ini dijadikan masjid, tempat untuk beribadah dan sujud kepada Allah Ta'ala, maka seluruh apapun benda yang termasuk di dalam bangunan masjid ini adalah suatu benda yang sudah diberikan Tuhan kemuliaan ketimbang benda-benda yang tidak dipilih oleh Allah Ta'ala untuk menjadi bangunan masjid. Coba lihat. Kira-kira kalau di Tewang Kadamba ini nah ada urang baulah rumah, ya kalo, Mang lah. Urang wahini baulah rumah, Mang ai, kebanyakannya karena kayu tu sudah banyak habis, nang ganal urang banyak baulah dari batako. Nah, iya, asal pokoknya iya tarus, Mang ai, pian, jangan. Bila jar sidin iya, kita iya, sudah. Nah, ini. Asal jangan makan hintalu ni ja badahulu. Urang baulah dengan bahan bakunya semen dan batako, besi, untuk kusennya kayu, sama rumah tu bahan bakunya sama dengan nang dipakai urang untuk membangun Masjid Nurul Islam. Akan tetapi andai kata anggaran masjid ini misalnya taruhlah setengah miliar atau 1 miliar misalnya, Baulah masjid ni, Mang ai, sampai tuntung kena. Iya kalo, Mang? Ya, mudah-mudahan lakas tuntung, Mang ai. Mudah-mudahan lakas tuntung. Makanya kita mulai malam ini dulu, jadi kan melihat nang kaya ini, ini memerluakan bantuan. Anggaplah misalnya setengah miliar nang diperluakan dana untuk membangun masjid seperti ini sampai tuntung misalnya. Ada urang membangun rumah, sekalinya napa, rumah itu dibangun, anggaran rumah itu bahkan 1 miliar, separuh lebih banyak, lebih tinggi, lebih mahal daripada anggaran urang membangun masjid. Namun bagaimanapun mewahnya sebuah rumah, kaya apapun hebat dan indahnya urang membangun sebuah rumah, maka tatap lebih mulia bangunan sebuah masjid, walau anggaran membangun masjid itu lebih murah daripada ketimbang urang maulah rumah. Kanapa? Karena setiap urang masuk ke dalam masjid, pertama disunnahakan membaca doa. Ada doanya nang langsung warid datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahu kita tadi masuk berdoa jua kah lah? Tingau-tingau kiri kanan, tingau-tingau kiri kanan, kira-kira mun kurang-kurang tu bisa termasuk batis kiri badahulu. Itu kalengahan kita kadang-kadang. Padahal pada ketika kita melihat sebuah bangunan masjid, maka kita disuruhakan. Ketika kita melihat, menyaksiakan ada bangunan masjid, saat itu kita disuruh supaya kita ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada di tengah-tengah kampung nang ini tadi, bahkan kiri kanannya belum ada bangunan rumah. Tahu di sini adalah, daerah sini rumah adalah. Oh, jauh lah. Mudah-mudahan kan ini jadi kampung nang maju, mudah-mudahan sini. Mudah-mudahan. Disuruh kita ingat lawan Allah, bahkan Nabi Muhammad menyuruhakan lawan kita, mengajarkan lawan kita, kada lewat kita sebuah masjid terkecuali kita singgah, masuk kita ke dalam masjid, lalu kita sembahyang tahiyatul masjid. Bahkan saking mulianya masjid, urang-urang nang berhadas besar, urang nang sedang junub, mereka tidak diperkenankan untuk masuk ke dalam masjid, batahan di dalam masjid, saking dimuliakannya masjid nang ada di permukaan bumi ini. Hebatnya bagaimanapun bangunan sebuah rumah, rumah itu mewah, kadang-kadang 2-3 miliar urang baulah rumah, kaya apapun itu, masih boleh dimasuki, ditempati urang nang berhadas besar, urang nang sedang dalam keadaan junub, tidak diharamkan masuk, bahkan badiam di dalam rumah. Tuh bedanya antara masjid dan rumah. Karena diniatakan masjid, maka seluruh apapun benda, bahan baku nang dijadiakan untuk masjid, itu adalah benda nang sudah ditakhsis oleh Allah Ta'ala untuk menjadi mulia. Padahal batakonya sama aja, Bang ai. Nukarnya kira-kira di tempat nang sama. Harganya ku kurang labih aja. Kadang-kadang bisa dilarangi urang. Jar urang gasan apa? Gasan bangun masigit. Ai, jar urang, kukurangi sadikit, kada papa ai aku. Sambil aku basadakah jua. Berapa jar nang jar panitia masigit? Nih, terus terang aja, jar panitia masigit nih, kami kada kawa kontan. Kami sabahagiannya kawa bayar. Lalu bajual lawan urang lain misalnya 3.000, imbah bajual lawan masigit, tang ada tiga satangah ja. Tapi istimewanya nang apa? Seluruh bahan nang digunaakan untuk masjid itu akan terangkat menjadi mulia karena berubah namanya menjadi sebuah masjid. Bahkan urang nang bakumpul di dalam masjid sekalipun, urang nang bakumpul di dalam masjid kada baibadah apa-apa, cuman masuk ke masjid, baniat beriktikaf di dalam masjid, maka urang nang badiam itu aja, bahkan kadang-kadang umpat guring banar ai di masigit. Guring, napa? Baniatnya iktikaf di dalam masjid. Maka selama urang itu berada di dalam masjid, urang tu ditulis oleh Allah Ta'ala, di hadapan Allah Ta'ala, di hadrat Allah Ta'ala, termasuk urang nang selalu beribadah kepada Allah Ta'ala. Cuman beriktikaf. Bayangkan kalau kita malam ini dimuliakan oleh Allah, bakumpul bukan hanya masuk ke dalam masjid, duduk-duduk di dalam masjid, akan tetapi kita berkumpul di masjid pada malam hari ini dalam rangka memperingati kelahiran junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa mulianya kita oleh Allah Ta'ala. Salawat dan salam kita haturkan ke haribaan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga para seluruh keluarga, para sahabat, dan zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seluruh para pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah nantinya. Bapak, Ibu, para hadirin hadirat sekalian, di dalam Maulid Azab tadi dibacaakan, di dalam bait rawinya itu tadi ada kalimat nang berbunyi, "Wa tabasyarat bisyarqi wal gharbil wuhush, wa bis-safa thairul masarrati gharrada." Ulun ketika melihat keadaan maulid pada malam hari ini, rasanya langsung kaganangan kontak dengan bait rawi di dalam Maulid Azab itu tadi. Kenapa? Karena kita lihat malam ini nang bamaulitan ni bukan urang-urang hanya di Kereng aja, kada. Nang bamaulitan malam ini bukan urang Tewang Kadamba aja, kada. Tetapi malam ini langkap, ya kalo, Mang? Ulun lihat bilalang hamuk malam ini, Mang. Karariang hamuk, rama-rama, amang abut aja, Amang. Apa tu ya? Tanpa sadar kehadiran mereka, coba ingatakan, ini kakawanan ulun barataan dari Kereng, nang tiap malam umpat hadir peringatan maulid di mana-mana. Biasalah tadapat nang kaya ini malam ini. Malam ini kita di sini aja nang barataan jangkrek, karariang, rama-rama, segala, napa tadi tu nang diulah urang umpan unjun tadi, ada nang manyangat tu nah. Kararawai kah ngarannya tuh? What? Apa ngarannya? Lalawah jar urang sini. Umpat jua bersalawat, umpat jua memuji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka pinandu banar, kada mau di belakang situ, di sininya buhannya batuyuk. Hah? Untungnya nang apa? Gara-gara buhannya umpat bamaulitan, kadada nang mangantuknya malam ini. Mun rajin tu, Mang ai, biasanya pian hanyar mulai nah aja unggut-unggutan tu nah aja. Cobai malam ini unggut, handak pina taunggut nah aja saatnya di sini. Bisa aja kita, Mang ai, itu. Bertemu lagi jar Amang kita malam ini. Coba bayangkan. Wa tabasyarat bisyarqi wal gharbil wuhush. Seluruh binatang, seluruh binatang nang ada di masyrik dan di maghrib, nang ada di timur dan di barat, mereka bergembira menyambut kedatangan hari kelahiran junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kita sebagai umat Nabi Muhammad, nang ujar kita di sana sini kita mengaku umat Nabi Muhammad, akan tetapi kita kada gembira menyambut hari kedatangan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti kita kalah lawan rama-rama, lawan apa nyaman tadi apa? Lalawah lah ngarannya lah, lalawah. Buhan unjunan aja lah nyaman. Apa tuh? Apa jagat apa? Karawai kah apa? Tambuan. Nah, ya tuh. Ada tadi sini nah mau gair banar tadi itu busiah masuk ke baju nang penapak tarbang. Camuh tuh. Dapatnya nang itu kada betahan. Nah. Gempar. Jadi bukan malam ini aja, mulai bahari memang seluruh binatang, jenis binatang apa aja, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ditakdirkan zahir ke permukaan bumi, lahir 12 Rabiul Awal, maka seluruh binatang nang ada di permukaan bumi, baik di barat sampai ke timur, mulai timur sampai ke barat, tu barataan menyambut kegembiraan kedatangan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan pada ketika Nabi Muhammad sudah lahir ke permukaan bumi, ada seorang budak, ada seorang budak nang bernama Tuwaibah, Tuwaibatul Aslamiyah. Budaknya ini tadi nang bangaran Tuwaibatul Aslamiyah ini adalah budak si Abu Lahab. Tahulah Abu Lahab? Pian tahulah Mang Abu Lahab? Tahu pian? Tapi kada bisa badapat kalo. Iya. Tampulu tadapat kita malam ini, bagaya kada bapa emang lah. Iya, biasa aja kita tuh Mang ai. Sawat guring jua malam ini talalu banar. Kalau ditawak amang lawan pisang nih kam. Maka Tuwaibatul Aslamiyah ini tadi bergegas memberitahukan. Ka mana memberitahukan? Memberitahukan kepada tuannya nang bernama Abu Lahab. Siapa Abu Lahab? Abu Lahab merupakan kakak daripada abahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya mamarina. Mamarina tu kan mun bahasa di sini kita mang apa? Amang lah mang. Mamarina, paman tu amang lah mang. Amang. Lain pada itu adalah mang. Adalah. Ada lagi lah. Amang aja kasamacam. Bahasa paman tuh. Oh, julak jua lah. Oh, sama aja ngarannya lawan urang Banjar. Sama julak. Sama. Nah. Bergegas mahabarakan Thuwaibatul Aslamiyah kepada Abu Lahab. Apa nang dihabarakannya? Mamadahakan, mahabarakan lawan Abu Lahab bahwa apa? Anak manakan pian, anak keponakan pian, anak daripada ading pian, Abdullah. Anak daripada Abdullah ading pian, balum tahu ngarannya lagi, balum tahu. Bahwa anak daripada Abdullah dan Sayyidah Aminah telah lahir ke permukaan bumi ini. Maka seketika itu Abu Lahab, Abu Lahab nang terkenal adalah seorang nang kaya raya, nang terkenal sebagai pemimpin suku pada waktu itu, mendangar anak ading daripada Abdullah dan Aminah sudah lahir, ketika itulah Abu Lahab bergembira, senang mendengar anak daripada Abdullah dan Aminah ini lahir dalam keadaan sehat dan bujur-bujur urangnya sempurna. Senang Abu Lahab. Balum tahu lagi ni siapa nang lahir ni, balum tahu. Nang tahunya ni anak ading saurang. Gembira Abu Lahab mendangar kelahiran anak kamanakan saurang. Napa dibuktiakan kegembiraan? Dibuktiakan kegembiraan oleh Abu Lahab bahwa kamanakan saurang sudah lahir dengan selamat, seorang laki-laki nang sehat. Abu Lahab pada waktu itu memberi bonus kepada Tuwaibatul Aslamiyah, budak sidin. Maka budak itu pian mun bahari, kalau menurut di dalam buku sirah, bahwa budak itu harganya larang. Larang harganya. Napa kalau diperhitungakan, urang nang bujur-bujur beisi budak itu harganya, kelasnya lain-lain. Kalau kelasnya urang nang anum, gagah, masih kawa dipalar tenaganya, ini larang daripada urang nang sudah tenaganya sudah kada kuat dan lemah. Thuwaibatul Aslamiyah merupakan urang nang anum, Babinian nang muda, gagah, bagus urangnya. Itu nang dimerdekaakan oleh Abu Lahab sebagai tanda kegembiraan dan kebahagiaan Abu Lahab mandangar kamanakan saurang daripada anak Abdullah dan Aminah telah lahir ke dunia dengan selamat. Ujar Abu Lahab, "Tuaibah, mulai saat ini, tanda tarima kasihku, ikam sudah mahabarakan kamanakanku telah lahir ke dunia dengan selamat, aku gembira, segembira-gembiranya. Maka ikam, Suwaibah, aku bebasakan. Kam kada lagi jadi budak, kam kada lagi jadi urang nang suruhanku, kada lagi. Silahkan ikam merdeka, silahkan ikam hidup sendiri, silahkan ikam handak bagawi, bacari sendiri, kam kada terkait dengan aku lagi." Dimerdekakan sidin. Lihat, Allah memberikan keistimewaan kepada Abu Lahab. Padahal Abu Lahab hanya sakali itu aja pernah bergembira, berbahagia, menyambut ketika lahirnya Nabi Muhammad. Nang pada waktu itu, Abu Lahab kada tahu itu Nabi. Setelah Nabi Muhammad besar, setelah Nabi Muhammad diangkat menjadi rasul, Abu Lahab, paman beliau, mamarina beliau, julak beliau, sakalinya nang apa? Malahan urang terdepan nang memusuhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, urang nang terdepan mendustaakan seluruh apapun nang diajarkan, nang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saumur hidupnya dihabisakan untuk mencela, mencerca, mendustaakan apa aja nang dibawa, nang datang daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman sakali itu aja pernah bergembira Abu Lahab ketika inya sudah meninggal dunia. Dimimpikan ada urang nang betamuan daripada sahabat Rasulullah, bamimpi bedapat Abu Lahab. Ketika bedapat Abu Lahab di dalam mimpinya bertanya kepada Abu Lahab, "Kaif haluka ya Aba Lahab?" Nang kaya apa habar pian, Abu Lahab? Nang pian ini pian habisakan umur pian untuk menghalang-halangi, untuk mencela, untuk menghina dan mendustakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pian diajak Nabi Muhammad untuk masuk percaya ke dalam Islam, tapi pian kada hakun. Kaya apa habar pian, Abu Lahab? Ujar Abu Lahab, ujar Abu Lahab, "Aku dimasukakan Tuhan ke dalam neraka." Namun ujar Abu Lahab, "Walaupun aku dimasukakan, disiksa di dalam neraka, akan tetapi aku diberikan Allah Ta'ala sebuah keistimewaan." "Apa itu," ujar sahabat, "keistimewaan diberi pian, pian masuk ke dalam neraka, istimewanya apa?" Ujar Abu Lahab, "Aku diberikan Tuhan keistimewaan pada setiap hari Senin. Tiap datangnya hari Senin." Dalam satu riwayat ada jua nang mamadahakan ketika malam Senin. Apa? Ketika Abu Lahab disiksa oleh Allah Ta'ala, datang setiap hari Senin, datang malam Senin, di situlah Allah beri kemuliaan, yaitu diringanakan siksa Abu Lahab. Jaka ibarat urang dipukuli itu, ampih dipukuli. Mai. Dihajar urang, ampih dihajar urang dalam neraka. Bilanya datang hari Senin, datang malam Senin, ampih istirahat. Itu aja kah dibari Tuhan? Kada. Keluar dari celah-celah jari Abu Lahab. Nah, celah jari Abu Lahab ni mengeluarakan apa? Mengeluarakan banyu susu. Wah, ya kada wahini mang nang kaya itu. Tangan urang nang keluar. Ada nukar lagi kita susu. Hah. Ayo. Sehingga dengan keluarnya banyu susu di celah-celah jari Abu Lahab nang sedang disiksa Allah Ta'ala, di situlah Abu Lahab, nang ngaran urang disiksa dipukuli, pian bah, kada gampang-gampang urang disiksa dipukuli, haus. Kira-kira diandak urang sini nah, nasi, iwaknya ayam kampung, tapi sambil dipukuli urang, tasuap lah nasi? Jangan nang dipukuli urang, nang kita bamaulitan tadi aja gin kada pina nah, kipuh aja. Napa diiguti rama-rama ya Allah? Apa itu rama-rama aja nang hamuk. Minumlah Abu Lahab dari celah-celah jari sidin banyu susu. Kanapa jadi nang kaya ini, ujar sahabat nang bamimpi lawan Abu Lahab. Abu Lahab manjawab, ujar Abu Lahab, itu dikarenakan aku pernah bergembira, aku pernah menyambut dengan bahagia kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakali saumur hidup. Pada waktu Nabi Muhammad itu lahir, di situlah aku bergembira, maka aku diberikan keringanan di dalam siksa di dalam api neraka. Bayangkan andai kita barataan nang ini nah, kita Islam mulai lagi kakanakan. Kita Islam mulai abah kai kita Islam sudah. Saumur hidup kita ni pulang banyak kita habisakan kesempatan hidup di dunia ini untuk meniru, untuk mencontoh, untuk mengikuti jejak langkah apa nang pernah dicontohakan, diajarakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai kita mati. Kira-kira nang kita barataan gawian kita nah, misalnya ada nang bisa mangaji, malajari lawan urang nang balum bisa mangaji. Ada urang nang bisa tentang urusan sembahyang, mangajarakan kaya apa tentang sembahyang nang bujur. Ada urang nang bisa inya itu tadi membaca maulid, lalu inya mambawai urang-urang saikung, badua, batiga, baampat, kakanakan-kakanakan ni dididiknya supaya tahu di maulid, cara membaca maulid nang bagus diajarakannya, sehingga urang-urang nang itu tadi, nang dahulunya kada bisa membaca Al-Quran bisa, nang dahulunya kada bisa sembahyang dengan benar. Kan banyak urang tu sembahyang tapi gara-gara kada balajar. Iya kalo, Mang? Sembahyang, banyak aja urang sembahyang, tapi karena kada belajar. Jaka ibarat satu sop ni nah, satu sop ni misalnya nah, 20 ikung, Mang ai, misalnya. Nah, badua nang balajar, nang lainnya kadada lagi nang balajar, tu pasti balain, Mang ai. Ya kalo, Mang? Ya. Nah, pokoknya kita belajar Amang iya, iya sudah malam ini. Nah, ya kalo. Nah, itu. Alhamdulillah kita bisi Amang tuha ni kada bataha lagi, beberkah, berkah hidup sidin ni. Balain-lain. Kenapa jadi balain-lain? Jadi balain-lain urang sembahyang tu kenapa? Karena caranya menurut inya masing-masing. Tapi berbeda apabila urang itu sembahyang, sebelum inya sembahyang, inya balajar badahulu. Apabila inya balajar badahulu, maka cara urang sembahyang tu sebanyak kaya apa aja banyaknya urang sembahyang, maka urang nang sembahyang itu tadi sama caranya, sama perilakunya, sama bawaan di dalam melaksanakan ibadah sembahyang. Nah, ini perlunya. Lamun kita malam ini, judul kita malam ini tadi, napa tadi? Mana? Meneladani. Ya kalo? Meneladani. Lamun kita bujur-bujur handak meneladani Rasulullah, tidak ada lain caranya, ialah kita harus balajar. Kita harus bujur-bujur dekat dengan urang-urang nang faham cara meneladani Rasulullah nang kaya apa. Pian percaya lah kira-kira, lamun urang tu lah handak meneladani Rasulullah tapi kada pernah balajar, handak tulak ka masjid misalnya, sembahyang Jumahat, Mang ai, tapi inya kada paham cara meneladani Rasulullah, kada usah di pintangan apa-apa, pintangan bakupiah haja, munnya kada paham arti bakupiah tu nang kaya apa. Nabi Muhammad tu bakupiah, bakupiah Nabi Muhammad tu nang kaya ini, dahi kalihatan. Tapi beda urang nang kada balajar tentang handak meneladani sosok Nabi Muhammad di dalam bakupiah, kadang-kadang nang bakupiah. Nah. Paham? Ulun handak batakun kira-kira. Lamun ada urang sembahyang ka masjid, Nang lah, sembahyang ke masjid. Lalu sembahyang di masjid, nya bakupiah kaini, Mang ai. Sedangkan syarat urang sujud, nang dibawa urang sujud tu kupiah kah, dahi kah? Dahi. Nang ngaran dahi tu nang ini kah, nang di dalam ni kah? Sujud urang tadi, kupiahnya kaini, Mang ai. Kira-kira sah kada sembahyangnya? Kada sah. Ubahlah, Rasulullah kada seperti ini bakupiah, diubah, diangkat dahi. Nah, han, uma, alhamdulillah, amang nah, mudahan panjang umur amang nih, udah. Alhamdulillah. Kada salah, Mang ai, ulun nyuruh pian duduk di higa ulun nih, kada salah ulun ini. Alhamdulillah. Ya bujur kalo, Bang. Nah. Kenapa jadi tasalah masang kupiah? Karena kada tahu handak meneladani Rasulullah tu mulai mana dan caranya nang kaya apa. Maka beruntunglah urang-urang nang dapat mengajarkan ilmunya dan urang nang hakun diajarkan ilmu-ilmu nang sumbernya asalnya itu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu bakupiah hanyar sebuting. Mun kita handak meneladani Rasulullah. Kemudian, lamun kita bujur-bujur handak meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam peringatan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, tidak lain dan tidak bukan kita handak menunjukakan bahwa kita cinta kepada Nabi Muhammad dan hasilnya, hikmahnya, ujar panitia penyelenggara tadi dalam sambutan sidin, mudahan kita dalam peringatan ni, jar sidin, kita barataan kawa mematik hikmahnya. Mudah-mudahan dikabulakan Tuhan. Kada bulik kita dari tempat ini terkecuali Tuhan bukaakan apa hikmahnya kita maadakan peringatan maulid. Bahasa urang di TV tu, kadada lain, supaya kita selangkah lebih dapat mengenal tentang wujudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang itu semua merupakan jembatan kita untuk kita dapat meneladani, mengikuti, mutabaah kepada beliau. Banyak nang diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu ketika para sahabat nang rumahnya berdekatan, bersampingan dengan rumah Rasulullah pada ketika di Madinah, ditanyakan oleh satu jiran, ja satu tetangga kepada tetangga nang lain, "Nang kaya apa perasaan bubuhan ikam nang ini nah, ketika buhan ikam ni berdampingan rumah, baparakan rumah lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Ini perlu kita ketahui. Dijawab oleh sahabat nang rumahnya bujur-bujur parak lawan Rasulullah, ada nang pertama, ada nang bahalat sabuah, ada nang bahalat tiga buah, ada nang berseberangan dengan Rasulullah rumah. Pada-padanya mangaku, "Kami semua nang bertetangga, berjiran dengan Nabi Muhammad, kami kada pernah kami terganggu, kami kada pernah kami merasa ini, dengan adanya Nabi Muhammad berumah di sini, kami merasa di sini suasana jadinya nang asalnya dahulu tenang menjadi ribut." Kadada. Sehingga kami barataan di sini nang dahulunya kaku, maka kami barataan dipersaudarakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh, lamun kita handak tahu Nabi Muhammad itu, pada ketika beliau itu punya rumah, rumah sidin itu kada nang kaya rumah kita pang. Rumah sidin tu bujur-bujur barait lawan masjid. Ya, nang wayah ini Masjid Madinatul Munawwarah, Masjidun Nabi, rumah Nabi itu kada lebih daripada kubah kuburan sidin wayah ini. Kada nang ganal kaya kita pang. Tapi pada-padanya urang jakanya kawa handak bertetangga lawan Nabi Muhammad. Jakanya kawa urang handak baparakan lah rumah lawan Nabi Muhammad. Kanapa? Jangankan Nabi Muhammad, para pewaris-pewaris Nabi Muhammad aja, mereka kada guring malam tu samalaman terkecuali mereka nah badoa dahulu. Badoa nangapa? Mandoaakan gasan tetangga-tetangga barataan. Supaya nangapa? Supaya diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya apa hal kalau dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Urang nang bailmu aja gin, ilmunya nang tersambung dengan Nabi Muhammad kada kawa guring dahulu, kecuali mangganang nah si anu, si anu, si anu, si anu, mangganang, mandoakan dahulu. Nang ngaran tetangga itu 40 rumah ke sebelah kanan, 40 buah rumah ke sebelah kiri, 40 buah rumah ka muka, 40 buah rumah ka belakang. Termasuk tetangga. Maka ujar Nabi Muhammad, "Al-alimu yashfa' li ahlih, wa yashfa' li muridih, wa yashfa' li jiranih, wa yashfa' li muhibbih." Tandanya urang alim tu alimnya bujur, maka urang alim nang bujur tu ujar Nabi Muhammad, yashfa'. Nya selalu memberikan syafaat. Napa syafaat itu? Pertolongan, bantuan. Nya kada kawa membari duit sudah lawan urang. Kada kawa membari wadai setiap hari lawan urang. Kada kawa membari itu dan ini. Mbah napa? Yashfa'. Artinya yashfa' memberi bantuan. Bantuan nang diberikan urang alim nang ini tadi berupa doa. Mandangar si anu garing, kada sampat urang tu mailangi, tapi urang mandoakan bahimat. Mandangar si anu dapat musibah, hancur hatinya, lalu mandoakan bahimat. Baistilah sembahyang hajat. Tu urang nang alim nang bujur tu seperti itu. Karena apa? Nya mewarisi daripada akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inya meneladani bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi Muhammad, sidin bersabda, "Ma min syaukatin yushaku ummati illa wa ana ajidu alamaha." Kadalah satu duri, nang duri itu menusuk bagian dari batang tubuh umatku, terkecuali aku dapat merasaakan kaya apa sakitnya umatku nang awaknya ditusuk oleh duri. Ulun dangar buhannya bekisah di sini hibak duri bila maunjun di tubang kadamba ni. Kurang-kurang tapi takipai aja buhannya kupiah. Dikait duri. Ya kalo, Mang? Tu Nabi Muhammad. Kalau kita bujur-bujur handak meneladani Nabi Muhammad, maka kita nang kaya itu jua bapahatian. Kita bisi rumah bujur ai, ini rumah kita. Terkadang urang wahini, ampun maaf, kadang-kadang kada di sini kada, mun di sini kadada rumah. Kadang-kadang di kereng tu, Mang ai, di kereng. Kadang-kadang urang beisi rumah, samantang ini rumahnya, maka di rumahnya itulah diandakinya salon ganal-ganal. Nang ganal nang kaya apa kah, nang kaya ini kah ganalnya nah, anunya salon, anunya tuh, napanya ngarannya tuh, speaker lah ngarannya lah. Dibukanya volume musiknya nang itu tadi, sampai piring urang sabalah tu guguran, sampai anak bayi urang nang itu tadi kada kawa lagi guguring, haur manangis saja, sampai urang tuha nang garing, nang manggah tu kada manggah lagi, mampus. Kada inya bagaduh. Ini rumah, rumahku, tasarah ku ai. Kada tahu saurang ni rumah kada saurangan, ada tetangga. Kadang-kadang bamusik manangah malam. Kada tahu urang mahiga, mahiga, mahiga. 40 ka balakang, 40 ka muka, 40 ka kanan, 40 ka kiri. Itu tetangga kita. Maka ujar Nabi, siapapun nang bertetangga dan tetangga itu tadi mengganggu ketenangan daripada kehidupan tetangganya, maka saksikan urang itu termasuk urang nang imannya cacat, imannya kada sempurna. Namun hadisnya tu, "La yu'minu ahadukum." Itu tuh. Kalau di dalam hadis Arba'in, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim dhaifahu. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarahu." Banyak hadis-hadis masalah urusan tetangga-tetangga. Artinya lamunnya bujur baiman lawan Allah, baiman lawan Rasulullah, kadada jalan lain. Nangapa? Tetangga, tamu dihormati, dimuliaakan. Dimapa mahargai tamu, mahormati tetangga? Jangan diganggu, jangan diusik ketenangannya. Kadang-kadang kita bapangantinan, nang kaya wajib kita nang itu, badangdutan tu kaya wajib. Bila kada badangdutan, model kaya kada sah perkawinan tu. Maka badangdutannya nang ini kadang-kadang sudah sampai tangah malam lewat masih haja lagi. Kasian urang-urang nang ada di seputaran rumah kita. Ayo, mun kita di dalam peringatan Maulid ni judulnya meneladani akhlaknya Rasulullah dengan meningkatakan cinta kepada Rasulullah. Ayo, kita bujur-bujur jadilah satu sosok tetangga nang kita bertetangga lawan urang lain, saling harga menghargai, hormat menghormati, jangan sampai mengganggu ketenangan urang lain. Ini di antara hikmah. Walau samacam nang ini aja, kita bawa bulik nang ini tadi. Kita praktekakan di dalam kehidupan kita. Mulai nang kisah bakupiah tadi, sampai sembahyang, sampai belajar membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran dengan benar karena belajar. Sembahyang kita benar karena kita belajar. Membaca maulid kita bujur karena kita belajar. Kita bertetangga benar karena kita tahu hak mana hak, mana kewajiban tetangga. Ini kita praktekakan. Urang nang sudah mengetahui ilmunya lalu mempraktekkan, itu tidak lain dan tidak bukan merupakan tanda kecintaannya kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan kita ni mun ditakunakan cinta kada kepada Nabi Muhammad, cinta barataan. Cinta barataan. Cuman coba lihat Abu Lahab tadi aja gin nang kaya apa. Kegembiraannya tuh bukan hanya sekedar kegembiraan, akan tetapi dibuktiakan sidin kegembiraan sidin. Lahir Nabi Muhammad ke permukaan bumi, dibuktiakan sidin bahwa aku gembira, jar sidin, segembira-gembiranya. Coba lihat kalau urang tuh kadang-kadang dalam keadaan gembira. Lalu aja tuh, jaka ibarat bos dalam satu perusahaan, jaka ibarat pimpinan dalam sebuah kantor, itu lalu aja tuh memberikan bonus-bonus kepada anak buahnya. Nang asalnya anak buahnya bilanya siang ka sana kamari makanan, ka warung inu, warung itu, macam-macam. Tapi ujarnya pimpinan kantor, karena urangnya gembira pada waktu itu, karena inya bujur-bujur bahagia, lalu hari ini buhan ikam jangan ka mana-mana makan, aku traktir, aku nukarakan tuh nah nasi kotak misalnya. Buktinya ada. Kita mengaku cinta kepada Nabi Muhammad, tentunya buktinya ada. Maka urusan cinta kepada Nabi Muhammad, coba lihat. Sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ujar sidin napa? Jaa a'rabiyun. Datang seseorang, nang seseorang ini dari jauh, dari pedalaman. A'rabiyun tu Arab Badawi, artinya dari pedalaman, jauh di perkampungan datang. Datang ke mana? Ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, datang jauh-jauh mendatangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baapa datang ka wadah Nabi jauh-jauh? Handak batakun banar ai ka wadah Nabi, handak batakun. Apa nang ditakunakannya? Paunjunan kah? Kada, Mang ai. Lain kada batakun. Misalnya mun ulun datang wadah pian, "Mang, di mana, Mang, maunjun?" Itu lain kisah, Mang ai. Ini urang ini datang jauh-jauh ke hadapan Nabi, ke kota Madinah, handak manakunakan. Apa nang ditakunakannya? "Ya Rasulullah, matas sa'ah?" Pabila, ya Rasulullah, hari kiamat tu terjadi, pabila? Ai, jar sahabat nang ini, urang nang ini. Pina pasti banar nih manakunakan pabila terjadi hari kiamat. Urang kita wahini kadada kalo, Mang, nang manakunakan pabila kiamat kira-kira, kan kadada kalo. Kada ada. Nah, kadada. Karena kada nang tahunya jua, Mang ai. Nah, ya itu. Betakun ka wadah Rasulullah, "Matas sa'ah?" Pabila ya Rasulullah terjadi hari kiamat tu, pabila? Rasulullah kada menjawab. Pabila hari kiamat, karena hari kiamat tu rahasia Allah. Lalu Rasulullah balik bertanya, betakun lawan urang kampung, urang padalaman nang datang ke hadapan Rasulullah nang betakun tentang pabila terjadi hari kiamat, "Pabila ya Rasulullah?" Dijawab oleh Rasulullah, ujar sidin, "Ma a'dadta laha?" Ikam, jar Rasulullah, manakunakan hari kiamat tu pabila terjadinya, pabila datangnya, nang ikam siapakan gasan hari kiamat tu apa garang? Andai kata terjadi hari kiamat, parak sudah, nang ikam persiapakan untuk hari kiamat, menyambut hari kiamat, di mana hari kiamat itu huru-haranya barataan urang kada nang sanggupnya manahan. Pada ketika terjadi hari kiamat, di situlah kena matahari itu cuman sakilan aja lagi. Pada hari kiamat itulah di padang mahsyar dikumpulakan seluruh umat dari Nabi Adam sampai umat nang terakhir di akhir zaman kena dikumpulakan barataan. Dikumpulakannya ni pang keadaannya nang kaya apa? Keadaannya pada-padanya batilanjang barataan, batilanjang hari kiamat tu kena. Ayo. Coba kita bayangakan, mun kita ni barataan takumpul, takumpul di dalam masigit ni barataan. Tapi batilanjang, Mang ai. Babaju kada, basalawar kada. Ayo. Mun di dalam masigit ni mun takumpul nang kaya itu, kira-kira masih kawa pang malilik? Ujar Ustadz Ibad, "Ai, panjangnya ke situ lah," jar. Nah. Ujar Ujang melihat git Ramadan, wah, pina tahirang. Ini andai kata di masjid ini berbeda keadaannya pada hari kiamat. Nang keadaan pada waktu hari kiamat tu barataan dikumpulakan, tempatnya sasak, panas, batilanjang barataan, kada sampat lagi mamparhatiakan ampun kawan di higa nang kaya apa. Jangan ampun kawan di higa git saurang gin kada tahu lagi. Maka takumpulnya ni bukan lalakian aja nang batilanjang ni, takumpul, tagalumuk di situ, lalakian, babinian, takumpul barataan, batilanjang barataan. Wah, jar saikung, asik mun nang kaya itu. Oh, kada asik-asiknya di padang mahsyar. Kada usah di padang mahsyar pian. Bisalah kira-kira batamuan lawan kajadian di sebuah pemukiman, padahal jauh pada rumah saurang, kabakaran. Jauh masih 100 meter pada rumah saurang. Saurang nang kada tabuat nang masih 100 meter ni, nah, nang kaya apa? Kujuk-kujuk kaluar ka dalam, kaluar ka dalam. Parasaan sudah mambawa tas duit sudah, nah, sakalinya tabawa bantal. Tu kabakaran aja hanyar. Bayangkan hari kiamat. Kada sampat lagi handak itu dan ini. Nang ini nang ditakunakan oleh urang nang dusun nang dari padalaman lawan Nabi Muhammad, jar Nabi Muhammad, nang ikam siapakan gasan manyalamatakan ikam ketika terjadi hari kiamat, supaya ikam salamat ni nang apa garang, jar Nabi Muhammad, nang sudah ikam siapakan? Sakalinya urang ini tadi manjawab, urang ni manjawab, qala ma a'dadtu laha katsira salatin wala siyamin. Ya Rasulullah, kalau pian handak batakun lawan ulun apa nang ulun siapakan untuk menghadapi huru-hara hari kiamat nang sangat dahsyat nang itu, ya Rasulullah, ulun Rasulullah kada termasuk urang nang rajin sambahyang. Ulun kada termasuk urang nang di dalam sehari-harinya atau bulan Ramadan ulun kada banyak nang kaya urang kawa handak berpuasa. Ulun kadada banyak bisi ibadah, ya Rasulullah. Akan tetapi, illa anni uhibbullah wa rasulahu. Ulun hanya punya satu, ya Rasulullah, untuk menghidupi, untuk menghadapi terjadinya hari kiamat. Andai kata itu sudah terjadi, hanya sebuting bekal ulun, ya Rasulullah. Napa nang itu, jar Rasulullah? Ulun punya hanya sebuting, bukan ibadah andalan ulun, tapi ulun punya cinta kepada Allah, ulun punya cinta kepada Rasul. Nah, ini kita urang ni melajari lawan kita. Kita ni kadang-kadang, kita ni kadang-kadang beisi ibadah tabanyak pada urang, lo baagak ja. Tabanyak manyumbang, lalu handak terkenal ja. Apa bahasa urang wahini? Anu, viral, viral. Aku jar, aku handak basadakah. Aku handak basadakah di masjid. Kamera, kamera, kamera. Nah, itu urang wahini, Mang ai. Anu apa ngarannya? Kamera atau apa ngarannya? Syuting, syuting. Ayo. Nah, inilah aku basadakah. Aku baamal jariah. Nah, supaya kalihatan urang. Kadang-kadang itu nang dibanggaakan. Bahkan kadang-kadang kita ini imbahnya pina panyambahyang pada urang, imbahnya pina paibadat pada urang, mamandang lawan urang nang kada paibadat tu aja pina sinis. Ya kalo, Mang? Lalu no baangkat aja langsung bahu. Bah tadapat lawan urang-urang nang kaya itu, jar baucap kada wani nyaring jua pang. Nyaring pukuli buhannya. Inya kaluar pada masigit, bulik di masigit sambil bajalan malihat urang nang kada sambahyang di masigit. Buhan naraka aja barataan nih, jar. Bagamat aja pang manyambat, coba akan nyaring pukuli buhannya. Parasa saurang-saurang lah nang bujur-bujur pasti masuk surga sudah. Lihat urang Badawi, lihat urang pedalaman nang datang ke hadapan Rasulullah. Inya kadada marasa bahwa inya sudah mempersiapakan banyak sembahyang sunat. Inya kada marasa bahwa inya ni adalah urang nang paibadat dengan melaksanakan puasa sunnah Senin Kamis. Kada, inya kada marasa, kada memandang itu, kada manilai itu. Tetapi inya bujur-bujur memandang nang inya sembahyang, memandang nang inya kawa menggawi puasa-puasa sunat. Inya memandang itu dikaranakan sumbernya di hatinya karena kecintaan kepada Allah dan Rasulnya. Kadada karena itu, karena ini. Kadada karena inya merasa lebih hebat, kadada. Tapi isi hatinya hanya cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah. Tuh nang dipandangnya ketika beribadah. Napa ujar Rasulullah ketika mendangar nang kaini? Ulun Rasulullah, ulun kadada bisi bekal apa-apa. Mun ulun handak maandalakan sembahyang ulun, kadada sembahyang ulun. Ulun handak maandalakan puasa, ulun kada kaya urang puasa, ya Rasulullah, tapi ulun cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah. Lalu Rasulullah faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al mar'u ma'a man ahab." Lalu ujar Rasulullah, kalau nang kaya itu, ujar Rasulullah, ikam bekal ikam, maka urang nang cinta kepada sesuatu, kepada seseorang, maka urang nang cinta kepada seseorang itu akan dikumpulakan kepada urang nang dicintai. Bilanya ikam cinta kepada Allah dan Rasulullah, ikam pun akan dikumpulakan di hadrat Allah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita nang takumpul di sini termasuk urang nang benar cintanya kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dengan kecintaan-kecintaan itulah bekal kita untuk dapat bersemangat di dalam kehidupan kita untuk selalu meneladani, meneladani, mengikut dan mencontoh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam segala ajaran-ajarannya. Ini aja nang dapat ulun sampaiakan. Mudah-mudahan ini dapat diterima, dapat diambil hikmahnya, dapat diambil, dipetik kebaikan-kebaikan apapun nang disampaikan di ketika ulun menyampaikan ceramah agama ini. Namun, jika terdapat banyak kesalahan dan kejanggalan, ulun banyak minta ampun, minta maaf, wabil khusus kepada panitia penyelenggara dan panitia Masjid Nurul Islam di Desa Tewang Kadamba ini. Mudah-mudahan masjid ini lakas tuntung. Mudah-mudahan masjid ini akan menjadi sebuah tempat yang mempersaudarakan orang-orang Islam semakin kuat, sehingga sesuai dengan namanya Nurul Islam, jadilah ini sebuah cahaya nang akan membangkitkan Islam, agama Islam di desa ini, bahkan di seluruh kampung-kampung akan menjadi contoh. Nah, sekali lagi ulun terima kasih atas nama diri pribadi nang telah diundang dan dipercaya untuk membawakan ceramah agama, dan seluruh rombongan mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada pian barataan. Sekali lagi, dengan adanya peringatan ini, mudah-mudahan kita semua dikumpulkan Allah di dunia dan di akhirat di dalam segala keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga terkumpullah kita di dalam dunia dengan penuh kecintaan kepada Allah, dikumpulakan Allah pulang di dalam surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.